Saha! Jindabad! JP Nadda! Jindabad! JP Nadda! Jindabad! Doctor Manik Saha! Jindabad! Doctor Manik Saha! Jindabad! Doctor Manik Saha! Jindabad! Rajiv Bhattacharya! Jindabad! Rajiv Bhattacharya! Jindabad! Tiprasa dopha! Jindabad! Tiprasa dopha! Jindabad! Tiprasa dopha! Debbarma. Kami? West Joynagar, Harimangal Para. Assembly constituency? Takarjala. Acha. Tini tamo wnglai o jaga o? Oro hwnkhe tini Radhamoni Para bai Nuajijak, 12 nong Takarjala constituency. West Poschim miliwi chwng tini joining program khaikha. Belai kaham. Hwnkhe chwng hwnkha khe agi to party kwbangma khai phaikha, jatre jat. Merang marang ABCD chini sir sama hai. Hwnkhe chwng pailaikha. Hwnkhe bini yagulo last chwng oro bibinno dol tongo, CPM tongo, Motha tongo. Hwnkhe kwcharo hwnkhe chwng Motha bo khlailai naikha. Last party, last party hinwi. O last party phaimani yagulo chwng 3 bosor porjonto kakha, eto din kakha. Hwnkha khe chwng bini yagulo tonglaikha. Kuno para hoite elkar hoite unnayon khetre kuno samung khaijakya. Tak porjonto chini West Joynagar ni bisingo kwlai. BJP party ni samungno hamjagwi je join khlainai rokno borok chwng khapango yachak kha, borokno kwbagwi naharkha. Oro bwrwi rok, randi rok tongo, lama maya tongo, boyosko rok tongo, kana guja khora, borokno tabuk ADC prosason ni simi mukumui tongo, mungsa khlaijakya hinwi sao. Aboni bagwi chini borom gwnang Tribal Welfare Minister borom gwnang Bikash Debbarma saka, bongni je tukitaki je nangmani abo tamo tamo nang abo list khlai tlangkha. Borokni crisis, borokni manthai, borokni kapmani mokolni muktwino husanani bagwi Tribal Welfare Department ni bisingtwi je je sujuk sogwi rina nango, ganti nogo de wng, sikla rokni de wng, bura bata de wng, buri bata de wng, pension de wng, rega de wng, lama de wng, twi de wng, abo 100% naijaknai, abo mokol kolsa mukumui tai mokol kolsa phiyogwi naharjaglak. Aboni bagwino borok duita parani borok tini 70 poribar ni upor borok phaikha, phaimani bisingoi borok Kailabari ni jora thang phano tini phaibaliya phung. Tar mane joto borok phaijak se para chukti. I para tai BJP bade tai kunu political party kwkrwi kha. Hai wngkha. Aboni bagwi phainai salo omtwi ni wngthung. Phainai salo Parliament election o aphuru no example wngnai Takarjala Bidhan Sabha kendro o besir bhag no BJP vote maninani swmai tangjak hai ang nugo. Bwrwi randi rok hwnkhe taibo randi bata hwnkhe borok khus khwnaya khe phung. Aboni bagwi no borok no kwbagwi chini montri yachak kha. O yachakmani mari, hamarini mari bongni nogo soinai. Sir, aswkno hambai. Sir, tini joto media rokno tini chwng Takarjala mondolni bisingo chwng 74 family ni 180 voter tini chwng bai phaiwi borok yagrom kha, chini loge kam khainani jotono phaibaikha. Bwskango chini Bharat borshoni Pradhan Mantri Narendra Modi jini netritwo Bharat borsho jebebe agugwi tongkha, mono nugwino tini chini joto jara bibhinno dol khainairok chini logi phaiwi bwskangni 2024 o haino hai titiyo barni bagwi teisa Pradhan Mantri no teisa Bharat borshoni Pradhan Mantri khaina bagwi tini chwng bai yak rom phaikha. Yes. Belai belai hambai borokno. Tei chini Tripura o. Sir, bo party ni bisi phaikha, sir? Tini bibhinno dol tongo. Bibhinno dol tongo jaga. Okay. Motha tongo. CPM tongo. Bibhinno dol tongo. Sir, borokno sabo sabo belai belai phaikha, kisa sai de mano, sir? Ha? Sabo sabo phaikha oro. Onek list tongo jaga, leader koto koto no tongo phainai. Borokno belai hambai. Bwskango norok nugano tebo norok media ni bisingo ang sao. Bwskango 2024 o sudo jora nasing tongo. Tripura rajyoni duita seat, Purbo Tripura tei Poschim Tripura. Duita seat no chwng kwbang kwbang vote o Narendra Modi no chwng upohar ri tongo. Tiprasa rok chwng jotono sijak tabuk. Ekmatro chwngno banchirinai, chwngno charinai, chwngno kharinai, chini bagwi uansuknai ekmatro Narendra Modi sara chini bagwi kebo khai. Jonojati rokni bagwi, chini North East ni bagwi ekmatro Narendra Modi. Aboni bagwino bibhinno dol tini dirgho din jara CPM khaijarok, dirgho din jara party bai jara song tongnairok tini borok chini logi phaijak. Phainai bwskango teibo phainai sudo jora nasing tongo. 2024 o haino hai titiyo bar ni bagwi Pradhan Mantri Narendra Modi wngwi tongo. Hambai belai.